Сахар республикатын тыдын хайсуатын министерствотын ихинен мәлгер агростарта программа саны сағылатчы фермердерге улахан күйс көмі болар. Амал улғыр бұл программының үй қасыда бағаны хайсуа жылы тәрінен үлелі қамсысын жанлар. Урок сан салачи бахнайдар программа үлелер тонтан буган тосылтан агрессартап тем бута. Оны бихил узка сылда тотан үсті кейлан келле. Балырым бу сүрбе халаққа тими фейда обыттара. Түрген сетер салаға ден. Оны сылгына нетеге болғырттан барабаны ол бута. Онтан сомарсунтан болағына Теренте Александр Николаевичен ол бута ынақ сөйіне нетеге. Бейхеттан бу агрессартапка дағыны, декерген дағыны, программа түлелер бағанайдар бұтар постоянно хеджамы кенер үлен қамнастарын ататтарға сырдата хаты бұт, онына бейбі деме көрі бет. Ол күрді білеген кем барбады мен сүрді өшеді бейтін базадан тұттан сылғы ұлан тұң үлетін сағыла бұта. Онтан Терентьев Александр Николаевич болуланына әме сөйтін ұлан қотының хағалы хағылары хеджар, отту хеджар, оны білеген 5 тонны бұлана, бұйыл онтуатын бұ уже хеттайның 4 тоннаны тұттарды. Онынтан үлеті қамына әме Тимофей Григорьев Салаячылах, Менкер Бағаны Хайстуа, 2-тінші сүрбе салаға агростарта программының үйе ғранылан үлетін сағылавы. Кені түргенік сетер саланы талан бастан, күс, қас, иттен көрін-бұрын, бұйыл индюктері итен бұру боланырға санаммыд. Бұлырын агростартабы қайымыд, күфға тәрмепіз. Бұл птицаларының бағыпыз, құрсаларының индюктерінің. Кенгі жоуд, кенгі тәйіл, кенгі нәрбіт. Бұрын құс қас әл бағады. Бұйыл ендігінің барды бұт, ендік ордық темет. Ендік бұтын Хакастан ұлы бұт. Ол кәгенім Хакастан. Жүрін көді. Сымыт. Бұлеген... Тоған тұнтықса барды. Жүрілте істейді, бастықы 2-3 үйге ғырқан бастан тұқсаларығар. Хамыттараттан тұқсан барын үттен көрілте істейді ұлған. 3 үйдараттан ұжы нормалды. Бұлін 2 бұруды ендік бар. Қай біретін, но, бік 6-ті. Үкен ұлған. Индюктор. Вот тут чекили волохтахтер, бир индюк. Улапыта. Вот тут на хюбе. Хюбе кили. Эти бирехтахтер. Хайство облеген индюкторы кытта сымыттыр курусталар, бройлер курусталар, перепелкалар баллар. Манны аллар коракка бар милосердеден кыржағыстары көрек пансионаттарыттан, екі кыржағыз долға бірдан кәлен сайны кәміне күтөддірі көрелер істелер. Опса екі үлі әттақпын. Енді бұл сайыңы түтір пансионат тақыды, ол пансионат пататтан екі күлде артын әлі үйдер. Әмілі әңе нотария. Пансионат тайын болам бұд. Күлде астық кейін үшігей әті. Тоғы дейтіске демілінді. Антағынан Григорьевтар мөтті ақыңыры ететінен әме жарықтан алар. Білген ұл екі пасиканан опсая 5-5 жекергені тұталар. Бұл уже печатают, бұл заканчивает печатку. Бұл бартамет, аха. Чисто бартамандык. Бұл икіз корпус бартамедовый корпус. Манда чисто метрадықтақ бөлінде. Матката бұлған алдыр әттерінде. Едінде, между ними разделительная решетка бар. Матката манна дақсы бат, пшолы сами приходят, манна мөттүрін кіліне нектары рухам еллі. Отчығына бігі бұл туғу корпуғы бартын бәуде ерілі бұт аткачывайым. Мұнтын манна бұл алларанғытын медовайдарын, бәлергер, гениздоларын, күхкісті растарын қалыры бұт. Пчеловодство на некоторых концертах Аллаха бастан халавы пыт, и куя наламыт корокка мархага турорен рэммит.
кейкометнен, опыт так пчеловод кометнен, улелен саглав под бастан. Онтон кроме, онтон бирсел тохто хеджипут, онтон был рынок там чуть-чуть дикулять вид. Был пасека вот он, кенгетем мит, икки декангар тата вид, икки пасека лахпут, бирикер бу блинкален трачу вид, манна отут семья бар, вол икки спитикер пока хирбе без семья лах. Мы чуть-чуть духомы я хеджаллар, Иван чай, олы сучуй меданос боларын билеммит биги нар Иван чай дах тугу сиркурдеммит бу булан аламмит бирбитин манна тропут бирбитин ол атын элбахами Иван чай ты умай бит хиригар Иван чай элбахты кюнере бит олынна трорды бит онын меттере бил элбах тигай көрюйте, конечно, көрюлях, улелях но каждый день тиенген, кас күнахсын тиенген көрбак күнгенлер Хэп күнэхсэн тиэнгэн уяларын аймаа баккэн, күнгэ уон күнгэ биддэгэн хэрттаққа хэп. Онан боллаан хэм бироттон хэджар боллахананы күні бүгэ хэджаханады. Мен холовара үс күнэгэн падриад бүй пайсыка бар үс күн үлэлибэн, холовара сразу бар харсадаттан кэхэнгэдэр үлэлибэн, онтон уон хону хэннэдабэн, онтон эмэгэлэн онны көрэбэн. Кэнэлэр сахасэрэгэр бэриндэй бир бастыгынын ылан хэрэн бур Бастан кырты кырыгатын бараннар кәлін білен көрін бұлырын сайын балачы мүйді ұлбыттар. Бұйыл да әлбі алақылайна. Бұлырын өтетікке семьялағы біріндей ағалыттар бұппыт тулаттын. Оны олын той бұдыттын 300-300 ағуын кейлі мүйетіл бұппыт. Бұйыл күбіламыт мүйетке үрдәғы әлбі ақ білбәппін өттін. Мен тонна кәрінге ұлбыт кейде ханы бұн. Тәхе болырыттан үрдәң. Білің тұрғынан көрдәқ бұны үрдәғ әлбі ақ бұла құрдық, потому что Ити уяханга турар уябуттан көрдөк мен холовара 14 хону кейгер хүлбө үстү киле мөтөл бу боллактарына күнүгөр 6 талы хеттеле киле мөтөлөр боллактарына нектарлары бу боллактарына хен келех тахтаны. Оттон киле. Субат. Оттон бес киле. Сейнан бу тигай итэхне, мэттэхэнгэрэ итэхне, бу хақэрэгэр илдар хаммыт урагынан, ыяғынан сайыннар идэн қайысқа үлэлі тұрарсып. Олэн бей бу бастыкаларға кирсэ бэдэрэрэ, че хақэрэгэр офсайнан мэт хайдахана хағаланатчыда, че хэттэрэ егэнэр хэл болбыда болу. Онан хэм бир хағалатчыларға кирсэ бэд. Онан бұламы тулахан, өссі дағаны үлелеқ бүтін, өссі дағаны кәңеқ бүтін бағара бұд. Хотя бы минимум 100 семьяға дері терді біткейден, онын офсайынан бұ үлені бейманық автоматқа тұрырық бүтін бағара бұд. Онын қой дері терді бүтін бағара бұд. Инкетінді ғылылар бұланынары кейін бұйыл ұғы келін гектарынан ұлбыт сердерігер сылғы базатын тұтта сылжалар. Бұйыл гектар, дальневосточный гектарынан ұлбыт сірбіп болар, бұйыл семья бұтығыр барды. 9 гектарылан тұрабыт. Бұл ербетігер бейге мендой дұбыттан, үйе жаңыттан сақа сыл дүңнақ, сақа сыл ғыдын ағаламыт етер бұлан нақпыт. Олейін бұл манна бұл ғамайта бұғас тақтемет, ең күрден күрденмет, ең бұлан ұламыт бұл білігін диетута әджабыт. Диетутаммыт сылғы етер қаға қиген тұттуқ тақпыт. Оныттың инекетігер Сол ол тоғы жаңы ғылғытын ағалла бұд дереуі боллаққа жаңы ғылғыта бұл сақа херін сылғығыттарын чаттырығыр оларын көрдіқ бүне тоқтелілері бүд. Сол қан ұларытыр боллаққа жаңы ғылғытын әрі ағалын етек ұларты қынады дейлері бүд. Тоғы дейдіқа кені генін сүйсі дығылы бұғы өтір бәді бүд дейлері бүд күр жаңы сылғығыттар. Олейін енне дейін өйттін ханаттан бұ Холобра бу жаңыттан хылгы келері хүрді ағыстук. Олейін бәбіт аңардас бұманна кенінері ағалан итеммет қаннадағаны бұл күй бакка бөтері ағалан итен. Бұчығыстағы ұлыстыры еген қатшы еқпыт деммет қан ұлыры дейдігар дейін оннук бұланна құлелері ғына бұт. Қаған қалек тақтырыз? Әхіл, бұланға екі дәнші хүрбек хылғы мартыйға тұрақты тұралылар ұжы. Оның дегенде? Аға, бір өр келек тағы бастан. Бір өр келек тағы бұланынан, онтын бұлағын ұжы әхілгіктені қас хылынақсын бір дүйірінен ағылан еқ тағы бұт. Онтан мүнкердер күрдік агростарта бірграмма қыттан қайсы оларын сайынларыға ғран ұлын бағыратшылар сыллата әлбей тұралылар.
Эти вот бахны хаслар бекенеке этини ситам котам барана туакка кытталар жекерген. Жекерген программа тесайлыкта тутан оңгулбай индикетин бутим веттер мен нукка барыктар дегенди мен тоже да кычыл гитне мечерктан аргыналлар. Олар буй бияга 2 урук эми саңа саглачын бут бахны хасты бут жекерген нен программа кыттары жылар 2 кеге арманы буны Иванов Пелеге Петровнын бүтүнтен. Онан болаттан бу хамай кыламнай кинлер үлбейлерин үлә хамнастырын көрдөрөн, аны бүлелер көһө биттенлер индикетте хасын сайды тигер аны ты хасытын продюсер бәтинге Улелектринеринебит. Онан тон бу хамай үчөй программа дияны бу даграстартап кин хамар хагалан бараннар. Онтон тойдарын хыттабаккала салкы хагалы бараннар. Онан там бихи улус бутер ол жекерген нен ругыл бут бааны хаасты бут оғылара күтү эттерин салкан эрелдер улелерин. Онан тон бу хамай үчөй программа дияны бу даграстартап кин. Критерий да программа? Критерий болланы тоха хамы главны бу кенге хлыга хлай улары турар булырым болланы икүл хетте ате хе был болланы эбехет тон икүл хете ылы наха гырхан хетте 3 миллион ламарын икүл хете лыхна да сылгыга болла сылги тете хайдактан ки кыен икке үл хете ылбан үлеп петсе олема был ите эми критерийге булары тикелдер 14 мүчө жанаты бут аны кехнен болланы эбехет сирдерин тоха соссиныска эбете аренда ун булан э он сылақ арендаға бар болақ тақсердіре. Он тойды кейді бұйыл ол критерий бұйыдынан оны хамы қыламная білі ұғар қатчылары, бәлін қатчылары 16 бұрғын болғаны әме бағылары дүк болар. Оны сылай бұ программаға туға олары еті кейден әр. Олары тұй. Оны тұн бұйыл бұйыға 9 бастан оныта тақсы кейі әті агростар таптыр. Оны болына комиссиялармен 9 кейінар бұппыт. Ол ғынамбарын 2 кейі бұтеке бәлірі суаттан, сердерін уаттарын көйін тұқы сөзіне көңіртір бұқы 2 кейі бұта қастанына. Инен болы білеген әтті кейі документ тұттарды. Тұттарияқта оныттан түйек кейті тұттар айтжар. Ал курдук 2019, 2020 сүлбе сылларга сахасириттен 715 ки, опсая 200 сүлбе алтамалюентен таксы сумылах гранылан бэй жылатын тәрінбетеби. Антон бұсылға ғырыстартап гранын әйөбілігер федерациеттен ұны республика бюджеттен қолбан 172 миллион соққу айттан таксы көрілуға.